Yaa ãn na n gɩdg imaam kãsenga soka bokar kaasem sãana tɩ b ra pʋʋs wogdg mii kãsengẽ wã zaamã arzũma moharama kiuugã rasem a wɛ zems uta rasem 14 kʋyʋm 319. Yaa video kãnga la yella kaseto la yella yaa sɩd bɩ yaa zĩrĩ yaa bõe n maane wogd mii kãsengẽ wã na n yɩl n leok sok-kãnga sũlla ning n geta wogd mii kãsengã koglgã yella tɩ boond sécurité wã zẽka b koeese. Idrissa Sana kõb leokre n tũ ne yella ninga maana wogd mii kãsengẽ wã zaam n arzũma. Aywa, alhamdulillahi rabbil alamin. Leb n pẽgda Wẽnnaam wʋsgo n paasd Wẽnnaam pẽgre la d salld Wẽnnaam nabiyaamã kot Wẽnnaam segl sõng n kõt d mabiisã fãa gilli yaa ned woo ned sẽn yaa la ilaha illallah Muhammad rasulullah poorẽ ned fãa gilli. Inchallah, alhamdulillah, d na n mikame tɩ d yaa rũnnã n yaa sibr daare la mikame tɩ zaam n yɩ arzũma bɩ maana tɩ d yaa neb ninibã n be misga sãngã pʋga tɩ dĩinã yell sẽn wa n tɩ yaa alhaal ninga fãa gilli bɩ d yaa malsgo a ne misrã taoor dãmbã bãmb la ãn dãmbã wala misrã gestion wã pʋʋsgã sãn be bɩ tõnd na sécurité wã maan wãna na paam tɩ yĩ yõgende be pʋʋsgã pʋga walma zãma wã sẽn wat misrã pʋga. Alhamdulillah, d na n mikame tɩ zaamẽ sẽn wa n zems 9h40 n tall n dabd 10 heures d na n mikame tɩ neb n wa n wa kaane n ning zɩl rãmbã b zɩl rãmbã me bee ka n wẽlgd misrã zɩl rãmbã bɩ maana tɩ ad bãmb yaa limam kãseng sécurité n dat n na n yã limam kãsenga tɩ b wa n wa pʋʋse la bãmb data maam tɩ mam yeelba n pa taoor soab ye n pa responsable mam yaa bõe chef de poste n get nebã b tʋʋmnã b sẽn tʋmnã la d tara d responsable yaa ãna Alagi Suleiman Zid Naaba tɩ b sɩd tɩ sãn mikame tɩ yaa woto bãmb data tõnd nin-yãngã la yaa ne ned ninga sẽn maana audio n tʋg nebã wakat fãa gilla nin-kãng soaba la ãna yaa Alagi Mahmud Ban sécurité wã a sɩd wa n taab n bool tõnd chef de poste tõnd responsable n yetẽ tɩ ad bãmb koɛɛ ninga sẽn zẽkda tɩ ad yaa bãmb n dat n na n yã limam kãsenga t'a wa wa pʋʋse la bãmb yaa limam kãseng sécurité. Wallahi, chef de responsable a yeelame tɩ bõe misrã sécurité wã mis kãsengã sécurité wã limam kãseng sécurité wã a pa yiib ye yaa neb nins sẽn da sɩng n get b limam yella neb nins sẽn da sɩng n get b limam yella yaa nin-bãmb dãmbã n ket n get limam yelle wala sẽn sɛg to-to. Alhamdulillah, d mikame tɩ tẽngã taoor dãmb b yãka polisãmbã tɩ b na n tʋg n yã limam waabo dal rẽ yĩnga tõnd tẽedame tɩ tõnd ka rat sõngd kaane taoor tɩ limam da be ka d ra bee ka n tʋmne limam me sẽn looge d ra bee ka n tʋmne ka waoongã la tõnd dat neb wa sõng tõnd n tʋmne rall d tõe n bas n vʋʋsame zĩle rãmb nini bɩ sẽn ningã bas n zĩle bãmba d bõos zĩlẽ wã n togs bas n zĩle bãmba bãmb la wotone b ninga lame n na tɩ yaa wa yaa misrã sécurité mik tɩ ayo ka woto ye b yaa couleur a yiib hal zɩle miidu yẽ wã soabã pa ningd y kẽ na misrã sécurité wã n tʋme rall d n be discussion wã zuga police nationale la waame n yaa sɛresa sɩd wa n taame tɩ wakat buudã fãa yil tɩ b sã wa taa n kẽ misrã pʋka b bood ne lame n sʋk tõnd disposition rãmbã tɩ tõnd togsba bãmb sẽn yaa sécurité nationale la tɩ bãmb wilg tõnd tʋʋm ninga tõnd sẽn sõm n tʋme bãmb wilg tõnd tʋʋm ninga d sõm n tʋme tɩ tʋmd tɩ tʋʋmã kẽngd wa sẽn sɛg to-to. Aywa, alhamdulillah, d mikame tɩ polisã sẽn wa n ta wa b sɩd sʋka yella tɩ d yẽ yella explique ba polisa yetɩ haya ma sãn lebg dee kã wotone wã tõnd pa baooda imam Bubakar Sãn sécurité haya misrã sécurité wa tõnd me sẽn wat ka wakat fãa yɩ tɩ tʋm ne taaba tõnd datame tɩ b yals b tʋmdã rũnã bãmb mengã n na n dee tʋʋmdã occupe b toore wala wakat fãa bãmb min conseiller tõnd tɩ tʋm tʋʋm ninga wã. Alhamdulillah, b yeelame tɩ d maan wãna tõnd teni wã d yees teni rãmbã bãmba me yees b zɩl rãmbã tɩ bãmb n na n dee tʋʋmdã tʋm bãmb pa rat ned kolg limam bãmb zoe bãmb elema rãmb me n zoe n be ne limam. Tɩ d sak koɛɛga woto sẽn yɩ bilfu, b sẽega taaba tɩ tõnd me be kaane n get nebã koomã yõgbo la d get saf rãmbã malgre bɩ maana n laam ne barrière dãmbã tɩ poli rãmbã yetɩ d yãkd elema rãmb sãnna tɩ b kẽng barrière dãmb wã na yɩl n kɩt tɩ nebã ra wa kẽ barrière dãmbã pʋsẽ ne monter la mobile tɩ bala limam sãn na n wa a na n wa yɩ embouteillage. Alhamdulillah, rall d sɩd saka wotone lis wa n na n gu limam waoongã d mikame tɩ b sẽn da interdit yel ninga wã yaa yel kãng bal la b leb n baase na n ning zɩle bãmba la b na n ning fut kãng n na n wa. Cheikh Alaji Mahmud Bande b wa n daam n sigi d reegb la ne waoore war sẽn yib n deed wakat fãa yilla tɩ d miin tɩ fitna wã sɩnga be tɩ depuis tɩ d pa gɩdg bãmb ye. Limam sãan Bubakar Kaasem sãan tõnd sẽn be kaane wã d wʋsga fãa yill 90% yaa wẽn la bãmb yʋ-rĩnga, wẽn la bãmb sabab, wẽn la bãmb alkaoola bãmb sẽn dɩk nedo président Alaji Abdurahman sãan sẽn na n deeg b manda n wilg n dat tɩ b yals nebã la b leb n dat tɩ b yals ne bãmb alhaal ninga tõnd yas kaane wã d yaa bãmb yʋ-rĩnga yaa bõe n maane tɩ bãmb na wa ta tɩ tõnd tar b ko-yũudu tɩ nin-buiidã fãa yilla sẽn be ka wa yill fãa n be n pʋʋsd b misrã pʋka n yill fãa tar b ko-yũudu tɩ b na wa ta kaane tɩ tõnd yeelb tɩ b ra kẽ. D na n mikame tɩ yẽ yaa yell sẽn yaa zil n beed koɛɛga bɩ maana ne misrã zesõ wã programmã b programme dãmbã b limam sa programme lame tɩ limam fãa sõm n tara raar n pʋʋsde tɩ wa n taabã mik tɩ mikame tɩ limam ning sẽn sõm n pʋʋsa wa bee hutb zugu tɩ b wata n kẽ yeel tɩ rallame tɩ limamã sig hutbã zugu tɩ bala limam kaseng waame wa limam kaseng n bolg b la yãagre wa limam kaseng yeelame tɩ b watame n na n pʋʋse sasa kãngã yẽ yaa tõnd sécurité wã tʋʋmde a ka communauté musulmane président wã tʋʋmde a pa misrã gestion wã tʋʋmde tõnd pa tõe n bas t'a ta limama na n tɩ sik limamã mibara zugu ye. D mabiisi d sʋkd lame n ges yel kãngã yãmb datame tɩ d maala soaba wãna d pa wẽ ye d yeel leb salam t'a yi yɩnga la neb ning sẽn ning b futa b yeeg b futa tɩ sécurité wã ka yib n be ka police nationale la me kaan wã yella pidgẽ d yella la wotone limam me b baa sẽn forosame baa hal n tʋg n tãamã menga wotone wã b rɩka seebrẽ n na n wẽ maam tɩ limam yẽ yella ha tɩ b sũurã fãa sãam tɩ limam yirm b zugu n yeel sofɛɛrã t'a lebge n yeel sofɛɛrã t'a lebge rɩla yãmb sẽn yã b sẽn maan wãn n dʋ maal vidéo bilf koɛɛ bala limam lebgra n moon n yetɩ ad b kɩtga limam tɩ limam lebe yãmb sẽn ne zɩle zone na sẽn yas be wã fãa gilla pa misrã sécurité yaa neb nindb sẽn belg b tɩ b ratame na n yã limam wa yaool n dat limam n kʋ wa yaa nimam nambã la sẽn yelg zĩle kãngã wã ka misrã sécurité ye rall bũmb sẽn be be tɩ d na n paas kãn wã la b sɩng tõnd tʋʋmã sãang ye bala neb sẽn nong n wat n sãam tõnd tʋʋma bɩ maana hata na n tʋg n taa limam waoongã. Mabiisi limam waoongã d organisame n zĩnd na n yaa sẽn gu limam waoongã limam programmã da tarame tɩ limam sã wa ta d na n yãagb la ne bãalem la sũ-noogre tɩ b wa paam bõe mise kãsengã pʋga n maal b naafɩl rakaar yiis yaa so-tok naafɩla b sã n yi beene b na n tɩ pʋʋsa pãng soaba la b yaool sẽn na n ta zĩ ninga sẽn na n tɩg n taa wa b sã n sika zĩig wã d ra tara programme kãnga la yaa yɛrame la sẽn maal n vɩ programme kãnga d na n mikame tɩ limam waoongã wa n waa retard tɩ b gesme tɩ pãng soab nengã wã pa na n tõog ye yaa d yãagb n maan wãna n wa misrẽ wã tɩ b yaalmã sãn tall b n ta zĩig ninga b sõm tɩ siga. Alhamdulillah, d organisame koɛɛ bud ka be d tẽedame tɩ yãmb ya kɩɩna info ya kiba kɩta ya kaset ne yɛl wʋsg sẽn zĩnd aéroport wã ninsãmã la ning sẽn zĩnd beene wã tɩ d pʋʋsd bark zĩ-kãng nanna limam sẽn wa n yi wã président Bala Sakande yaa président d'assemblée wã wallahi b yaa lislaama b tara b garde corps dãmb tɩ garde corps dãmbã be be b tʋma ne tõndo wallahi b tõe n talla kaset yel ninga bãmba sẽn tʋm beene wã tɩ b na limam nan pa yib démarre b monte wã na n créer embouteillage ha tɩ yella sɩd yɩ alhaal ne tõnd wʋsgo yẽ loor poore d na n leb mikame tɩ bɩ maana limam sẽn wa yi na n loog tɩ tõnd na maan skɔta d gara taab nusi b démarre b mobile la n dat n na wa fransi n tab tõnd n dat n kẽ entre limam ne escorte national la tẽngã sʋka. Sʋka polisã sig n na n zab neba tɩ b sãa beene, b mi tɩ yel-kãngã b ka na n tõog n sãambe. Limam zakẽ wã, d ra yãka neb n yals beene tɩ b na n gu limam wa sẽn segd to-to, b na n gẽe limam wa sẽn segd to-to, bɩ maana embouteillage ra yɩ wʋsg bee. D na n mikame tɩ tara d kasem soab kaane n yɛr karsaamã El Hadj Sufian Sankara. Bãmb la b na n tʋg n bʋʋ barrière wã n na n pãbe tɩ bala tɩ b yaa la b bas barrière tɩ bãmb paam n kẽ be ne mobilsa. A d sã yaa zoense, d pa sõm ne sãn kãngã ye. La mikame tɩ d talla boolle n bool b taoor soab ning sẽn pãba la gi Sufiana la a maan wãna pãbrã talla pãng wʋsgo hal tɩ bugra d yel-meng yi beene. Bɩ maana a ne neb niniba sẽn yẽ yella n yik n wa n dat n na n défendre sécurité ning sẽn yaa barrière wã sasa kãng t'a fooga bugraoogo tɩ nebã sẽege ye. Aywa, sãn mikame tɩ f tara pãnga, alhamdulillah, pãn-dãmb beeme. La rẽ fãa gilli taoor dãmbã bool lame n sagl tɩ d da maan zabre tɩ d boolba n dat tɩ d na n kẽesg ne taaba tɩ d yaa zoennes ne taaba tɩ b ka sake a wa n baasa convocation rãmb yɛla. La rẽ fãa gilli d kula d sũur, d gãana limam zakẽ wã, d gãana limam zakẽ wã n na n dee limam sãambã n na n ta wãna rasmata n digd rasma naase tɩ d yaool n wa bãng tɩ sãambã paama yĩ-yõgelgo tɩ limam tẽngã taoor dãmbã n deeba n maan wãna b sã n sika zĩigẽ n na n ges b yelle a tɩ tõnd me yaool na n wilge. Bɩ maana sã n mas wa beene, sã n bɛd-bɛd waa be wa lagd naaba b waa beene wala b ra ka tar kibare tɩ limam ka b sig b zakẽ wã ye. D na n mikame tɩ d parti taoor soaba yembre n yaa bõe Asami Kɔan bãmb waa beene, b ra ka tar kiba tɩ limam bee be, limam ka be b zakẽ wã ye. D na n mikame tɩ zĩ tẽng naaba b waa beene, b fãa yɩ kaset ne kam ned sẽn da zĩ limam zaka noora, bɩ maana n deer sãamã wa sẽn segd to-to. Dãn la d yõgelga wotone hata n gũ limam sẽn na n wa tɩ d ree limam nob zakẽ wã laafɩ la d ree limamã pʋgẽ kaane me misrã pʋg kaane ne laafɩ la sũ-noogo. Rall tõnd tʋʋm pa rig neb tɩ b ra wa pʋʋse. Tõnd tʋʋm yaa ned ning sẽn na wa sãama lislaamã pʋʋsgo, bɩ tõnd maan wãna Wẽnnaam gɩdgra loor poore, bɩ Wẽnnaam kõ tõnd pãn tõog tɩ tõnd gɩdg b rãmbã. Wasalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.